En las profundidades cristalinas de un océano inmenso y sereno vivía un pequeño pez llamado Lumo. No era un pez diferente a los demás por su forma ni por su color. Sus escamas brillaban con un tono plateado que reflejaba los rayos del sol cuando se colaban entre las olas, y sus aletas eran tan suaves y transparentes que parecían delicadas alas de cristal bajo el agua. Sin embargo, Lumo llevaba en su corazón un deseo extraño, uno que lo hacía sentir distinto a todos los demás peces que nadaban en aquel vasto mar. Mientras los demás disfrutaban de recorrer los corales, jugar entre las algas y dejarse llevar por las corrientes, Lumo pasaba largas horas mirando hacia la superficie, donde el agua se iluminaba con un resplandor dorado y se abría como una frontera mágica entre el mar y el cielo. Allí, más allá de la espuma, él veía a las aves marinas surcando los aires con majestuosas alas extendidas. Las gaviotas planeaban con elegancia, los albatros viajaban a lugares lejanos, y hasta los pequeños colibríes que se acercaban a la costa parecían danzar en el aire con una ligereza que Lumo encontraba hipnótica. Cada día, cuando los primeros rayos del amanecer teñían de rojo y naranja la superficie del océano, Lumo se acercaba hasta el límite donde las olas rompían suavemente, y con los ojos brillantes observaba cómo los pájaros saludaban al nuevo día con vuelos altos y libres. En su interior una voz le repetía: ¿por qué yo no puedo volar como ellos? ¿Por qué mis aletas no pueden alzarse en el cielo en lugar de estar siempre sumergidas en el agua? Los demás peces lo miraban con cierta extrañeza. Algunos, como las sardinas y los caballitos de mar, reían de sus preguntas y le decían que soñar con volar era absurdo. Los peces nacimos para nadar, no para volar. El mar es nuestro hogar, no el cielo. Pero Lumo no se conformaba. Dentro de él había un ardor imposible de apagar, un anhelo tan grande que lo hacía sentir como si el agua que lo rodeaba fuese una prisión invisible. Una mañana, mientras nadaba entre los corales, se acercó a su amiga más cercana, una tortuga marina anciana llamada Nerea, que solía descansar en la sombra de las anémonas gigantes. Nerea, con su caparazón cubierto de pequeños caracoles y manchas verdes, lo escuchó en silencio. Lumo le confesó su sueño. Quería dejar de ser solo un pez para convertirse en un viajero del aire, alguien capaz de tocar las nubes. Nerea suspiró con una mezcla de ternura y preocupación. «Pequeño Lumo», dijo con voz profunda, «el cielo es hermoso, sí, pero el mar también guarda maravillas que quizás aún no has visto. A veces lo que deseamos no es lo que realmente necesitamos». Lumo, sin embargo, no se convenció. Cada palabra de Nerea parecía chocar contra el muro de su deseo inquebrantable. Sabía que los demás no entendían lo que sentía, pero estaba seguro de que, de alguna forma, él encontraría la manera de desafiar al destino y elevarse más allá de las olas. Y así, con cada día que pasaba, la obsesión del Lumo por volar crecía más y más, como una corriente interna que lo empujaba hacia lo desconocido. El deseo de volar se convirtió en el motor de cada pensamiento del Lumo. Ya no disfrutaba del suave vaivén de las corrientes ni de los juegos con los demás peces. Cada vez que las aves planeaban por encima de la superficie, su corazón latía con fuerza, como si lo llamaran desde un mundo prohibido. Un día, al amanecer, Lumo decidió intentarlo. Reunió toda su energía y nadó con velocidad hacia arriba, rompiendo la superficie en un salto desesperado. Por un instante breve, brevísimo, sintió el aire rozando sus escamas y la luz del sol bañando su cuerpo. El corazón se le hinchó de esperanza. Estaba fuera del agua, estaba cerca del cielo. Pero, en cuestión de segundos, la gravedad lo arrastró de nuevo al mar. Su caída levantó una pequeña ola, y cuando volvió a sumergirse, los demás peces lo miraban atónitos. Algunos rieron con burla. «¡Míralo! ¡El pez que cree ser pájaro!».
Jamás pasará de ser un salto torpe. Lumo, avergonzado pero no derrotado, comenzó a practicar cada día. Saltaba una y otra vez, golpeando la superficie como una chispa plateada. Su cuerpo se cansaba, sus aletas se resentían, pero él no abandonaba. En su mente se repetía una sola idea. Algún día lograré mantenerme en el aire. Con el paso de las semanas, la frustración se apoderó de él. Por más que lo intentaba, el cielo siempre lo rechazaba. Era como si una muralla invisible lo empujara de regreso al agua. El mar, que para sus amigos era un lugar de paz y belleza, para Lumo se estaba convirtiendo en una jaula que lo ahogaba. Una tarde, agotado y con el corazón lleno de dudas, Lumo nadó hacia una zona del océano donde nunca había estado antes. Allí, las aguas eran más frías y profundas, y las sombras de grandes criaturas se movían lentamente. Fue en ese lugar donde encontró a un viejo delfín llamado Kael, famoso entre los animales marinos por haber viajado más allá de lo que cualquiera imaginaba. Lumo le contó su sueño con la misma pasión de siempre. Kael lo escuchó con calma, sus ojos brillaban con una mezcla de sabiduría y compasión. «Yo también he visto el cielo, pequeño», dijo el delfín con voz grave. «He saltado alto, he sentido el aire en mi piel, pero siempre regreso al mar. El mar es nuestra casa, y aunque el cielo sea hermoso, no es nuestro lugar». Pero Lumo no se conformó. Con valentía, le preguntó, «¿No hay ninguna manera de pertenecer a los dos mundos, de nadar y también volar?» Kael sonrió con melancolía. «Tal vez no como lo imaginas, pero la vida siempre tiene formas de enseñarnos que ya tenemos más de lo que creemos. A veces, lo que buscamos en el cielo también lo podemos encontrar en las profundidades». Lumo escuchó, aunque en su interior no aceptaba la respuesta. Mientras regresaba, se prometió que no se rendiría. Si nadie más lo entendía, él mismo hallaría la forma de lograr su sueño. Así, su obsesión lo llevó a desafiar sus propios límites. Una noche de luna llena, decidió nadar hasta la superficie cuando el mar estaba en calma. Reunió todas sus fuerzas y saltó lo más alto que pudo. Esta vez, el salto fue más largo, y durante un instante fugaz creyó ver las estrellas tan cerca que casi podía tocarlas, pero al caer, golpeó fuerte contra el agua y quedó aturdido. El océano, que siempre lo había abrazado, de pronto se sintió frío y hostil. Mientras descendía lentamente hacia el fondo, comprendió que su cuerpo no estaba hecho para sostenerse en el aire, y una punzada de tristeza atravesó su corazón. Lumo permaneció largo rato inmóvil en el fondo marino, con la mirada perdida en las sombras que se deslizaban alrededor. Su cuerpo dolía por el último salto fallido, pero lo que más pesaba era su espíritu, esa sensación de haber luchado contra algo imposible. Por primera vez, la duda lo atravesó como un arpón invisible. ¿Había desperdiciado su vida persiguiendo un sueño absurdo? El silencio del océano lo envolvió, hasta que un destello lo sacó de su tristeza. Un banco de peces pequeños nadaba muy cerca, y cuando la luz de la luna atravesó el agua, sus cuerpos brillaron como si fueran estrellas vivientes. Se movían en perfecta armonía, formando figuras luminosas que se extendían en todas direcciones, como si el mar hubiera creado su propio cielo estrellado bajo la superficie. Lumo quedó hipnotizado. Nunca, en todos sus años de mirar hacia arriba, se había detenido a contemplar lo que sucedía abajo. Allí, en medio del océano, había un espectáculo tan grandioso como el que ofrecían las aves en el aire. Destellos de luz, movimientos elegantes, danzas que solo podían existir en el agua. Mientras nadaba lentamente entre aquel enjambre de estrellas vivientes, algo en su interior se transformó. Comprendió que su deseo de volar no era tanto por las alas, sino por la libertad, por la belleza, por la necesidad de sentir que pertenecía a algo más grande.
Y de pronto entendió lo que Nerea y Cael habían intentado decirle. La libertad no estaba en ser lo que no era, sino en descubrir las maravillas que ya tenía a su alcance. A la mañana siguiente, cuando los primeros rayos de sol iluminaron la superficie, Lumo volvió a mirar hacia arriba. Las gaviotas planeaban con gracia, como siempre. Esta vez, en lugar de sentir envidia, sonrió con serenidad. Sabía que su mundo no estaba en el cielo, sino en las aguas infinitas del océano, donde cada corriente escondía un secreto y cada criatura era parte de un universo igual de hermoso. Desde ese día, Lumo dejó de obsesionarse con lo imposible y comenzó a explorar las profundidades. Descubrió arrecifes coloridos que nunca había visto, túneles ocultos bajo rocas gigantes y paisajes submarinos que parecían sacados de un sueño. Entendió que el mar era tan vasto que podía pasar toda su vida descubriéndolo y aún así le seguiría sorprendiendo. Y aunque, de vez en cuando, aún saltaba fuera del agua solo para sentir el aire en sus escamas, ya no lo hacía con tristeza ni frustración, sino como un recordatorio de que había aprendido a aceptar quién era. Al final, Lumo comprendió que no necesitaba volar para ser libre. La verdadera libertad estaba en abrir los ojos y valorar la grandeza de su propio mundo. Moraleja: no siempre lo que deseamos es lo que necesitamos. La verdadera plenitud llega cuando aprendemos a aceptar lo que somos y a descubrir la belleza que ya nos rodea.